Wythnos gwaith ieuenctid hapus. Wythnos gwaith ieuenctid hapus. Wythnos gwaith ieuenctid hapus. Wythnos gwaith ieuenctid hapus. Heddiw yw cychwyn wythnos gwaith ieuenctid yng Nghymru, ac mae'n gyfle i ddathlu ein gweithiwr ieuenctid anhygoel, a'i cyfraniadau at fywydau pobl ifanc ledled Cymru. Thema'r wythnos flwyddyn yma yw'r 5 ffordd at les. Gydol y wythnos, fyddwn ni'n rhannu esiamplau o sut mae gweithiwr ieuenctid yn gallu eich cefnogi i ddysgu mwy am y 5 ffordd at les. Hefyd, mi fyddwn ni yn Porthmadog dydd Sadwrn, o 11 y bore i 1 yn y prynhawn, a gewch chi gyfle i drio sobs, darts anferth, gweithgareddau elfennau gwyllt, a ddod i nabod rhai o'n gweithiwr ieuenctid. Dewch draw i ffeindio ni allan yn Gwynedd wythnos yma, gan i llwythio pethau ymlaen, a wedyn wyrach os da chi un o'r rhai cyntaf yna, wyrach gwch chi freebies bach. Ta! Wythnos gwaith ieuenctid hapus!